Salve família, kel es manu ku un MC Pícarus Pika. Antis nu kumesa li família, skrebe na kanal, kumenta, kumpartilha y dexa kel like. Sima bu sabe Pícarus Pika nunka ka ta decepciona, sempre ta representa legadu família. Kel es manu ku un MC Pícarus Pika, já já ta sai un vídeo rolê na Rocio. Família, rolê pizadu mesmu, kabulozu, markanti, fenomenal. Eskese família, eskese. Nton família, sima N sempre fla nhos, nton sima bu sabe MC Panki ku MC Prego Prego faze un featuring es dos. Funaná ki txoma Nada Ka Muda. Sima bu sabe kel funaná li sta txera txeu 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 tokadu pa tudu ladu. Bu sema pregu pregu da txeu gas na kel múzika la i txeu sénas i é pregu pregu ki kanta realmenti na kel múzika. Panki kanta sin, múzika ten nomi di MC Panki sta na kanal MC Panki ma tudu mundu sabe ma ki kanta realmenti na kel funaná la ma é MC Pregu Pregu. Nton Kuze ki sa ta pasa é MC Prego Prego ku MC Panki sa ta diskuti direitu di múzika y direitu di pega dinheru, bu sa ntende? Y bu sabe ma ora ki artista ta faze un múzika senpri ta ten akordu ambus ambus ladu, bu sa ntende? Pamodi o ki múzika rende y mo ki ta bai pirsentaji pa un o pirsentaji pa kel otu tudu kel vez é na kontratu sinadu pa ka ten prubléma. Si un ten 10 pursentu, un ten 20 pursentu, un ten 30 pursentu, un ten 70, 80, whatever. Nton. É kel-la ki sa ta pasa entri MC Preu Preu ku MC Panki i es formalisa sénas alvês verbalmenti, es ka firma mesmu séna na kontratu pamodi múzika oji li é komu un inpreza, e ta e ta kuza komu un inpreza, e ten direitu di autor, e ten tudu kes séna, e ten vizualizason ki e ta ganha ku el, e ten sénas di Spotify ki e ta ganha ku el. Nton é inportanti pa bu sabe bu lugar, é inportanti bu sabe bu ten un kontratu firmadu. Ku un algen ora ke posta video pa bu sabi undi ke ta ben fazi kel sena pa podi ten mas senas mas senas fika mas fixi familia imajina bo gosi bu ta fazi un feature dentu ku un artista nhos ka ten kontratu musika ta bati munti milhon ta ganha munti dinheru nhos firma verbalmenti se ke ta pau kila kel kizer bu sa ntende nton é kila ke mi si pantu ke mi si preu preu sa diskuti ken ki ta fika Ku parti di youtube ku parti di spotify pregu pregu fla mi ta fika ku parti di spotify pregu ma panki ta fika ku parti di youtube nton kila ki panki ka sa ta konkorda nton es kre pa es dividi o fitxi fiti fiti o menus ki fiti fiti nu ka sabi kuze ki pasa realmenti entri es dos na ora di fazi musika na ora di fitxa parseria pamodi algu ten ki ten na kes meiu la i bu sa ntende pamodi é konplikadu si es ka firma sena oi pregu bu ta fika ku parti Spotify oh pank bu ta fika Si, si nós, se nós fazemos com, com um acordo assim, Não, é o assim, é dinheiro do assim. Funaná. Estou a dizer, e o dinheiro. Não, lembra, você tem dinheiro do Spotify para entregar para o Punk, hein? Oh, Para Punk, com o isso, dinheiro do não. Spotify fica para mim e tu fica para tu. Não, não! É isso, Não, não vem dinheiro com do isso, Spotify não, fica pá, para não mim vem- e tu fica para tu. Não, não, porque não? É assim Acordo que não é fechamos, assim, man. fechamos assim. Acordo não é assim. Não, não tem Tu quer- acordo aí, já mano. quer- Acordo. É, o agora já dinheiro do queres ficar Spotify tonto comigo, vai né? dividir- Já quer- Agora tu Vai- queres vai ficar dar- tonto comigo, né? Vai ficar, Não, vai, vai, não! vai ficar tonto agora. O dinheiro do Spotify. Não, vai. O dinheiro do Spotify, você tem 30% no dinheiro do Spotify. Dinheiro, dinheiro do, do Spotify é para mim, dinheiro do YouTube é para tu. Não! Não! Cusa não é isso, mano. Não, não. Dinheiro do Spotify. ku parti youtube esse ki prego prego kre pa e fika ku parti spotify pa panki fika ku parti youtube e é kela ki prego prego kre panki ka kre si panki kre vez e kre kre recebi mas txeu pamodi é el ki invisti na musika el ki fazi tudu senas e ka ta akredita nka ta kritika nka ta fazi nada pamodi li sin sin dja é ambas parti di fadja di kada un des Es sénas ki es ta sinaba un kontratu, es ta fla, ok, kel-li é kontratu di múzika i N fla-nu bu ten 10 pur sentu ô si la bu ten 5 pur sentu. É isu pamodi múzika é un algu oji konpléksu i é un sénas ki nu ten ki tende mo ki nu ta faze sénas pamodi i óki nu faze sénas pa nu ka fika rapendidu ô perdidu na sénas. Óki nu ta faze múzika ku un feature ku algen, Deus sabe ma kel feature bu ten bu ten persentajen na kel feature, ok, nu ta faze un kontratu tudu legal dentu di lei. Bo ten 5 por sentu, bo ten 10 por sentu, kel otu ten 15, é si ki ta funsiona senas realmenti pa ka ben ten treta entri is amigus i pregu pregu ku panki ta ben troka boka na redi sosial, ta ben fala sobri direitus di musika, ta ben fala sobri dinheru ki musika dja rendi, kada un ta tra pa si ladu, asi ka ta txiga un konsensu es dos, dos artista, dos pesoa ki konxedu ta ben fala sobri negósiu, sobri dinheru. Pa públiku é ka kuretu nhos xinta djuntu, nhos dibati, nhos seta senas realmenti kuzê ki sa ta pasa sobri kel direitu di múzika. Pamodi é mutu inportanti odja. Xinta nhos papia, nhos tenta intende. N ten serteza ma e xinta nhos papia, kila nhos ta fase na redi sosial. Mas e bon tudu kuza públiku ka debe sabe, públiku debe sabe kel ki nhos ta da-l, ki múzika, ki arti, ki sena. Mas keli é un kuza ki ten stadu ta kontise na mundu di múzika, txeu pisoas ta diskuti sobri direitus di múzika pa tudu mundu interu, pa tudu ladu, ka so Kabu Verdi. Gosi tudu plataforma ta paga, nton rapaz sta más sienti, rapaz sta más vizigolu. Panki tanbe ka sta nosenti, kre pega parti di será ki parti di Spotify é más txeu o será ki parti di YouTube é más txeu. Nton Panki ku MC Preu Preu sa ta briga realmenti, Gindjin sa ta briga ken ki sa ta fika ku dinheru más txeu. Mano, nhos xinta nhos papia, nhos tra nhos propi konkluzon. Múzika nhos tudu nhos faze, nhos tudu nhos é ator. Di múzika, kada kenha ku si persentaji, un ten más txeu, un ten más poku. Nton é isu família. Nton nu ta fika pa li, kel nhos manda pa un MC, Píkarus Pika, nunka ka ta disepsiona, sénpri ta traze vídiu pizadu pa nhos, kel é más un vídiu ki dja finda. Família, ka bu skese fortalese, da kel like, sujeston di vídiu, nu sai di kel, fui! Nu ta kontra na prósimu vídiu. Boa tarde, boa tarde minis Ah, MC Punk You know Ka nhos skese gosi Ma MC Punk sa fai live so ku kontiúdu, ok? Ora ki MC Punk ta ta faze live Ta dexa nhos sabe, ok? Pa nu ben po kuzas ta ta funsiona más dretu, you know? Ka nhos fadiga Minis, já já MC Punk kre panha rumu pa Brazil, ok? N kre oia, N kre mostra tanbe ken ki é panki i si bu sa ta oia. Pa mostra bu talentu, mostra bu bu mural ki bu ten. I yo sabe ma Kau Verdi es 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 ka ta dau kes kes oportunidadi i bu ten ki sai, bu ten ki sai, bu ten ki ba ter oportunidadi bu sa ta oia. Ali es ta fitxau porta, es ka ta abriu, kuzê nu ta faze? Nu ten ki salta bu mar, nu bai, nu ba Brazil, nu ba Merka, nu ba Fransa, nu ba Portugal. Ala es ta abrinu porta, la porta abertu, mi N ka loka, ken non ka loka, ka loka!